Merhabalar arkadaşlar. Bugün Stickman and Shotgun 2 adında bir oyun yükledim. Yine her zamanki gibi. Ve bugün onu oynayacağız. Level 1'den başlayalım. Gelin bakalım bebekler. Silah vermedi. Sadece beyzbol sopası verdi. Biz de şimdi yani böyle çalışacağız. La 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 la. Isıramıyorlar. Öyle. Öyle. Sizinle bugün bayağı bir para yapacağım. Git lan, git lan. Ay çok geliyorlar, çok geliyorlar. Isırma, ısırma, ısırma. Döverim, vurarım, vurarım. Öldürürüm sizi. Gidin. Git. Bu arada bunlar zombi, yani terör değil. Arkadaşım Ayaz için çekiyorum. Öldür, öldür. Ana çok geldiler, çok geldiler. Buradan vur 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 vur. Bayağı vur, bayağı vur, bayağı vur. Bayağı bir vurdum yalnız. Bir de size özel bir şey vereyim. Şu an attığım video 3 gün sonra, yani şu an atıyorum. Bir de size özel bir haber vereyim. 3 gün sonra doğum günüm. Evet. Birazcık aşağı indiğinde ne zaman attığıma bakarsanız siz anlarsınız. Bu arada bayağı bir de öldürdüm he. Beyzbol sopası da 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 da. Allah. Tam beyzbolcu şapkam var değil mi arkadaşlar? Ah öldüm. Neyse. Hepsi burada no. Ben ama dur bir dakika. Benim şimdi shop'a girmem lazım. Ve 500 var. Alalım. Şunun yerine bunu aldım. Bayağı güçlü. Alın kafaları anası indirin. O baltaya bak. Yuh. Balta almışım. Hiç haberim yok. Ama yine az vuruyor. Çok güçlü. Hayır git lan. O kadar güçsüz olmamalı ya bir balta. Balta genelde 1500 vuruyor diye bilirim. Yani bayağı vurur. Adamın şafağına indirdi mi güçlüdür yani, anlayacağınız sizin. Ama baksanıza şuna. Ne kadar noob. Abi gelme, abi gelme, abi gelme, abicim gelme, abilerim gelmeyin. Tamam zombisiniz beni. Ay. Neyse. Level 2'den devam. Pardon. Benim kafa gidiyor arkadaşlar. Bu ne? Yok. Buna ben bayağı bir mermi vereyim. 20'şer mermi verdim. Çok attık. Kapanayı da alacağım tabi. Yürüdü da. Tangır tungır tangır tungır. Bu oyunda sonra başka bir video atacağım. Ölün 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 ölün. Ölün öl öl la öl öl. Birazcık can basalım bari. Yalnız tam bir böyle şey challenge değil mi? Rahatlama challenge. Yani rahatlıyoruz böyle. Böyle zombi doğrama sesleri. Oh canım çok çekti. Lokum gibi sesi var ya. Bayağı attım. Birazcık canım yenilenmesi lazım. Üç kadar sayımız var. Yürü gidin lan. Of bayağı indirdim. Bayağı. Danan. Selam. Saldır onlara. Birazcık da baltamızı konuşturalım. Ölemem. Hayır ölemem.
Hayır. Hızlandılar. Bayağı hızlandılar. Oyundan sonra başka bir oyuna geçiyoruz. Ölürsem eğer. Hayır. Allah vurma. Aman tüh. Neyse arkadaşlar, yeni bir oyuna geçince ben videoyu açıyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi Sigma Leaf Saber diye bir oyun, yani Star Wars gibi. Bakın. Ses niye yok lan? Allah. Ses açık mı? Garip ama ses yok. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ne yok? Ne? Sesi falan. Dur bir dakika. Bir git. Oyuna bak girmiş olmalı. Neyse. Biz şimdi böyle mavi lazerli bir adamız ve düşmanları öldürüyoruz. Luh. Bom. Loh. Loh. Bom. Çat. Ne oldu lan, ne kolay. Bunlar da hiç oynamıyorlar. Hayır ya. Ses açayım. Abo. Bir git ya, videonun ağzına gitti. Puh. Ses çıktı. Bakın böyle bir de sesi var. Öldür onları. Bunda 3 defa öleceğiz. Yani anlayacağınız 2 defa daha ölmemiz gerekiyor. Ondan sonra videoyu bitiriyorum. Ya da 60'a kadar yaparsak da video son buluyor. Allah. Vurma. Vur. Daha gelemeden ölüyorum. Nasıl bir iş bu ya? Ne yapıyorsun asker? Gel ben. Vur değil. Geber. Kimsin koçum sen? Benim şöyle bir de taktiğim var. Böyle bekletiyorum, sonra bunu öldürüyorum. Böyle bekletiyorum. Sonra da bunu öldürüyorum. Geber. Fazla uzun video atamıyorum maalesef arkadaşlar. Yorumlarda yazabilirsiniz tabii ki de. Ama bunun da bir nedeni var. Neden şu? Sonra videoyu atamıyorum. Para ödememiz gerekiyor. Ben de para ödemek istemiyorum. Allah! Basamadım. Neyse. Bakalım. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmişsindir. Bir like patlatın bakalım. Abone de olun. Adamın dibisiniz. Videodan güle güleler. Görüşürüz.